สวัสดีครับ maˇ le haꞈ ve awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le, yaꞈ nyi awˬ hk'e teˇ pawˆ lehˬ, hkehˉ chaw kaˇ laˇ teˇ hpaˍ kaꞈ gaˬ la-oˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ hk'aˆ lo laˬ leh awˬ hk'e le, ngaˬ hui teˇ geh kanˉ hk'a geh te ve le, vaꞈ ehˉ hu tcuh ve ceuˇ caˬ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ le, geh awˬ ca geuˇ la ve awˬ chawˇ paˆ muiˬ daꞈ la ve le teˇ geh. Yaꞈ nyi awˬ hk'e hkehˉ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ gaˬ la-oˬ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e, aˬ meh teˇ hkui k'o yawˇ hui teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ma te chehˇ ve le, vaꞈ hu ve hk'aˬ hk'e k'ai ve le, awˬ chawˇ paˆ muiˬ daꞈ leh, naꞈ oˉ hk'a geh te daꞈ tuˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi hk'e k'o, yaꞈ nyi gaˬ la-oˬ mehˍ le. บุญสิริธรรม ceuˇ caˬ lo gaˬ la-oˬ mehˍ le. Chi ve awˬ hk'e บุญสิริธรรม bon yehˬ yoˬ le. Awˬ hk'aw ca nyi shaˍ le, awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'ai leh naˍ. Awˬ hk'aw tcuhˉ suhˍ maˍ laˇ mehˍ le awˬ hk'aw. Bon yehˬ hk'aw ve mehˍ le chi. Eˬ, le, ngaˬ hui hkehˉ chaw teˇ hpaˍ gaˬ la-oˬ ve yoˬ le. Mehˍ le. Chi ve le, ngaˬ hui hkehˉ chaw teˇ hpaˍ gaˬ la-oˬ ve le. Hkehˉ chaw awˬ baˬ miˬ laˬ ve le, kaˇ laˇ teˇ hpaˍ laiˉ miˬ laˬ ve yoˬ le. Naꞈ oˉ g'a te daꞈ tuˬ ve, hk'e k'o, saˍ laꞈ lonˉ maˇ te le. Paˍ htaꞈ lonˉ le, hpaˆ nyi chi te ve paˍ htaꞈ lonˉ naꞈ oˉ te daꞈ chehˇ ve le. Chi awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ saˍ hpaˍ le, GMP awˬ moˍ leh awˬ hk'e ngaˬ hui hpaˆ nyi chi te le kanˉ hk'a geh hu te ve awˬ lawn teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh awˬ hk'e, yaꞈ nyi awˬ chawˇ paˆ muiˬ daꞈ ve yoˬ le. Chi ceuˇ caˬ awˬ yaˇ yoˬ le, ceuˇ caˬ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ. A pfuhˇ nehˬ le. Le, kaˇ laˇ teˇ hpaˍ kaꞈ gaˬ la ve le, teˇ geh awˬ chawˇ paˆ g'a muiˬ daꞈ ve le. Awˬ bon g'a mehˍ le. Hk'e, kaˇ laˇ teˇ g'aˇ laˇ le, naꞈ oˉ te daꞈ chehˇ ve. สวัสดีครับ How are you? Nice to meet you. Nice to meet you. Where you come from? From Africa, South Africa. Sudan. South Sudan. South Sudan. Yes. Never been there. Ceˇ cawˬ saˍ laꞈ yoˬ le, ceˇ cawˬ saˍ laꞈ, saˍ laꞈ ca k'aw yoˬ mehˍ le. Oˬ, awˬ keu k'o la law mehˍ le, awˬ k'aw lawˉ laˬ law le, yaꞈ nyi awˬ hk'e caˇ tuˬ hk'a geh caˇ leh awˬ hk'e le, caˇ tuˬ hk'a geh caˇ leh awˬ hk'e, awˬ chawˇ paˆ muiˬ daꞈ k'ai tuˬ ve yoˬ le. Aˬ teˇ hkui teˇ pawˆ k'awꞈ htawnˍ ma laˇ awˬ bon jaˇ. A menˬ, miˬ ve teˇ pawˆ awˬ hk'e ngaˬ hui caˇ tuˬ teˇ geh caˇ ve mehˍ le. Caˇ tuˬ teˇ geh caˇ ve le. Chi awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ baˬ miˬ chaw kaꞈ le, caˇ tuˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ awˬ chiˇ te caˍ piˇ ve le. Laˇ huˍ awˬ chiˇ te chi yoˬ le saˍ laꞈ ma. Laˇ huˍ awˬ chiˇ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ awˬ chiˇ yoˬ mehˍ le, a ma cawˬ leh k'o, tawˇ ceuˬ te la le, k'awꞈ biˬ k'oˆ a ve le, ngaˬ shaˍ caˇ ve, naˍ hpiꞈ ve. Pork ball. Okay. With fish, fish ball. Yeah. This is the cabbage. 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 And this is chicken. Is it fish ball and pork? Good, clear soup. This is not spicy. Yeah. Pork. This pork. This. Actually, yes. This fried egg. Yeah, yeah, it's good. Fried egg is good. Ngaˬ hui Laˇ huˍ chi caˇ ve mehˍ le. ไข่เจียว ไข่เจียว Fried egg. Fish. Fish. Soup. Soup. Fish กับอะไรเอ่ย Vegetable. It's clear soup. Yeah. Cabbage with, Cabbage. with the pork. Pork. The same one. Ah, okay. ข้าว ผัดอะไรนะ ชะอม ชะอม ชะอมนี่ภาษาอังกฤษนี่ไม่เคยเห็น ชาอม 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 5 years. Now I have a daughter. และเนี่ย 2 years old. อะไรบ้าง อันนี้ก็ คืออะไร Mint. Mint. Mint นี่คืออันนี้นะ แต่อันนี้ Ah, this is a mint. This is pudina. Mint. What is, yeah, water? Watercress. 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 Awˬ caˇ suhˍ mehˍ le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e Laˇ huˍ awˬ chiˇ caˇ ve le. I would like to tell you that this church is called Boon Siri Tham. The Boon Siri Tham is a church in this community. Actually, there are four churches here in this community. There are over 100 families in this community, and 15 families belong to this Boon Siri Tham Church. The other four church is two under the EFT, Evangelical Fellowship of Thailand. And the other one, the last one is a Catholic church. So that there are four churches here, and Boon Siri Tham is our District 21 church, just one church in this community. Yeah. And those people are the people who are raising the pig. And actually, we just start this program 11 July. We start this program in October last year. Yeah, in October last year.